Chronos o la joie de vivre és un espectacle sobre el temps passat, el temps quotidià i el temps futur. Com deia Josep Pla, l'única cosa que dona la vida és la degustació de la melancolia del pas del temps. Open your eyes, what can you see around? Wind of the open sky, over the siren sounds. This is a dream, getting the royal scar, holding a diamond blade, throwing it far, holding your breath still. You jump the fire. We'll just sit and wait till you see me fly. You know they'll never catch me for it. See me fly. The way I put my finger on it. See me fly. You got it, then try to tell me you got the wrong guy. See me fly. You know they'll never catch me for it. See me fly. The way I put my finger on it. See me fly. You got it, then try to tell me you got the wrong guy.
Del temps, el més terrible és que no el podem comprendre més que com a sensació. En realitat, el més gran desig és anar vivint. Viure. Viure. Aquesta és la qüestió.